Live? Sinn ech live? Hallihallo? De Jérôme ass nees do. Gesitt der mech? Héiert der mech? Geet den Toun? Ah ja. Majo, ween ass dann do? Sinn ech erëm alleng oder ass een do, dee mat mir Lëtzebuergesch wëll léieren? Liam, moien! Moie Michèle, moien Kaitlyn, moie Gisèle, moie Katja. Dat ass super. De Liam schreift, Nee, mir gesinn dech net. Da maan ech d'Kamera un. Eent, zwee, dräi. Tada! Moien! Wéi geet et? Gesitt der mech elo? Moien Shirley. Héiert der mech och? Jo. An den Alexandre ass och do. An Larsol ass och do. Super. Merci datt der net vergiess hutt. Majo, da fänke mer direkt un. Wat fir eng Foto gesitt der hei? Wou ass dat? De Liam freet, Wars du beim Coiffure? Wars du beim Coiffer? Nee, ech war net beim Coiffer. De Coiffer ass bei mech heem komm. Ah jo. Ja. Et ass Zäit ginn. Bravo, éischte Kéier ouni d'Kap. Na, ech hu jo schonn 2007 Videoclippe gemaach ouni Kap. Heiansdo mat Kap, heiansdo ouni Kap. Mee an der Lescht waren d'Hoer also se waren einfach immens laang ginn. Jo, jo ech hunn och Clippe mat menger Tatta gemaach mat der Kap. Alexandre, ass et an Europa? Jo, dat ass an Europa, da maan ech de Logo mol ewech. Voilà. Kennt Dir déi Stad? Waart Dir vläicht schonn eng Kéier do? Kuckt den Himmel, et ass schéi Wieder, also et ass net zu Lëtzebuerg. Boah. Wat soll ech dann nach maachen? Där wësst alles. D'Gisèle freet, Ass et Madrid? Jo, et ass Madrid. Michèle schreift, Ma du bass awer schéin. Merci Michèle. Katja schreift, Jo, Madrid. Alexandre schreift, Bass du a Madrid? Alexandre ass deen Apprenant, dee mech ëmmer mega komplizéiert Saache freet. Ech mengen, ech hätt dat solle maachen, wann ech gewosst hätt, da wier ech deemools mat op d'Lëscht gaang. An hie weess net, datt et ass. Bass du zu Madrid, Alexandre? D'Katja schreift, Jo, ech war do virun engem Joer, Dativ. An de Liam schreift, D'Katja war iwwerall an der Welt, war iwwerall op der Welt, war iwwerall an der Welt, awer net am Welt. Voilà, Alexandre, zu Madrid. De Liam huet den Alexandre och verbessert. Moie Sarah. Ech war am Abrëll do, schreift d'Katja, an et huet geschneit. Éischte Kéier zenter 10 Joer. Jo, also wou ech zu Montpellier studéiert hunn, do huet et och all Kéiers geschneit an all Kéiers hu si gesot, dat ass elo déi éischte Kéier zënter 20 Joer, datt et hei schneit. Mee et huet all Joer do geschneit. Et huet all Joer do geschneit, jo. Michèle schreift, Ech war net do, ech war zu Barcelona. Jo ech hunn déi do Foto fonnt. Ech weess och net richteg firwat ech déi do Foto geholl hunn. Unsplash. Mee Gisèle, firwat hues du direkt op Madrid getippt? Firwat Madrid? Wat huet d'Bild verroden? Liam, Am Abrëll ware mir am Lockdown. Barcelona ass flott, schreift d'Sarah. Jo, mä haut ass Madrid. Wat fir e Gebai? Ah, d'Katja war 2019 do, also d'lescht Joer. Wat fir e Gebai? Dat heite Gebai, dat dote Gebai, dat dote Gebai. Merci Katja, schreift de Léa. Ja Katja, do muss ëmmer ganz präzis sinn, soss versteet de Liam d'Welt net méi. Sou, da gi mer eis mol ukucken, wat se am Wikipedia iwwer Madrid schreiwen. D'Architektur an d'Gebierger schreift den Alexandre. Moie Roberto. Maja, da kucke mer eis dat un. Een, zwee, dräi. Madrid! A wéi ëmmer, dëse Geographiesartikel iwwer Spuenien ass eréischt just eng Skizz, une esquisse, une ébauche. Madrid ass d'Haaptstad vu Spuenien. Spuenien ass e Staat an Europa op der Ibeerescher Hallefinsel. D'Haaptstad vu Spuenien ass Madrid. Geet den Toun? Kucken ech. Jo, Toun geet. Metropolis. Madrid zielt zu de gréisste Stied an Europa. Hei ass d'Kaart. Gegrënnt néngt Joerhonnert, Awunner 3.265.038 Awunner, Stand éischte Januar 2011. Jo, hei ass da Spuenien, Frankräich, Lëtzebuerg. An dann hu se Verwaltungsbezierker, Kultur a Kuckeswäertes, Plazen a Stroossen, Monumenter a Gebaier, Muséeën, Parken, Populatioun, kuckt och an um Spaweck. Distritos vu Madrid sinn, bon, Arganzuela, Salamanca, Fuencarral El Prado, Carabanchel. Barajas. An do hu mer dann d'Plazen a Stroossen. An déi verschidde Monumenter a Gebaier. Jo. An d'Bevëlkerung, d'Evolutioun. 1897 waren se zu 542.000 an dann ass dat Oh, ass jo nach net esou laang hier, 1897. Ass dat esou séier an d'Lut gaangen? Oh mei. Nom Krich an 10 Joer, zack, 600.000 Awunner méi. Ah, 81, 3,1 an elo ass et awer e bëssen erofgaangen. Elo ass et erëm eropgaangen. Okay. Jo, also net extra vill Informatiounen. Ass Kéier net weiblech? Eng Kéier, jo, normalerweis. Jo, déi éischt Kéier wier eigentlech richteg, mee mir soen awer och déi éischte Kéier oder déi nächste Kéier. Ass net ganz logesch, ech weess. Gëtt et eng Stad mat enger méi klenger Populatioun wéi Lëtzebuerg? Zu Madrid gëtt et d'National Bank vu Spuenie, schreift d'Sarah. Gëtt et eng Stad mat méi enger klenger Populatioun wéi Lëtzebuerg? Well dat hänkt dovun of. Haaptstad mengs de? Haaptstad? Eng. An dann, wat hunn ech hei nach? Madrid op Englesch, jo. Do ass natierlech, wow, vill, vill, vill méi Informatioune. An Wahnsinn. Dat liese mer awer elo net alles, mee Dir gesitt, do ass definitiv vill, vill méi. Ah, dat do ass, sorry, dat ass déi spuenesch Versioun vu Wikipedia. An déi ass natierlech, wann Der hei riets kuckt, do si mega vill Informatiounen. Dictatura franquista, Transición y democracia, Demografía, Población, Natalidad, Mortalidad, Immigration. Fréier war d'Bank zu Barcelona. Jo, oder eng Stad hei am Videochat. Ech hunn net opgepasst, wat fir Stied mer alles schonn haten. Dat ass elo de Videochat Nummer 115. Mer si schonn esou zimmlech duerch d'Welt gereest. Ech hunn awer elo blöderweis den Numm vun där Strooss do. Weess een deen? Well dat ass iergendswéi eng bekannt Strooss. An elo hunn ech dat néierens. Dat ass déi heite Foto. Ah jo, ech weisen iech op Unsplash d'Originalfoto, déi ass och méi grouss. Sou, ech hunn den Himmel gekierzt, soss passt se net hei an de Videochat. An do steet Gran Via, Madrid, Spuenien. Voilà, léif Frënn. A wat ass dat doten dann? Ah, dat ass Metropolis, wou Metropolis, wou d'Sarah geschriwwen huet. Fréier war d'Bank zu Barcelona. D'Populatioun ass ëmmer méi wéi hei. Wahrscheinlech. A lo mam Corona gëtt et wahrscheinlech nach nach vill, vill, vill méi Awunner an deenen anere Stied a manner zu Lëtzebuerg. Bon, wëll nach een eppes iwwer Spuenien oder Madrid hei an de Videochat schreiwen? Ech kucke mol wat nach vu Fotoe gëtt bei Unsplash iwwer Spuenien, also iwwer Madrid dann. Ech war ni do. Ma ech kennen den de Fussballveräin Real Madrid. Heescht jo Real Madrid. Wann ech elo eppes hei Falsches soen. Impressionant. Voilà. Also keng Fro, keng Remarque, näischt, nee, alles verstan. Alexander, dat ass den Equivalent vun eiser Grande Rue, jo. An der Stad, jo. Maja, wann da keng Fro ass, hunn ech mer geduet, da spillen ech haut mat iech en Audiosexercice. Tata, hu mer scho laang net méi gemaach, en Audiosexercice. Ech hoffen, dass dat och elo klappt hei mat der Technik. D'Sarah schreift, All Stad huet en Equivalent vun enger Grande Rue. Wéi heescht déi Grande Rue dann zu Paräis? Champs-Élysées oder wéi? Den Audiosexercice kënnt dës Kéier aus engem Buch, wat der vläit nach kennt vu fréier. Ech hunn et hei. Kann ech iech et wei. Ah, dat hei ass d'Bild. An den Deckel. Den Deckel, dat klappt net. Den, dat Buch heescht Lëtzebuergesch fir all Dag. An dat sinn d'Lektiounen 9 bis 16. An dat Buch ass, mengen ech, och ëmmer nach um Programm, well se am Moment nach un deem neie Buch schaffe fir B1, dat awer elo fir d'Rentrée misst kommen. Jo, an do sinn awer och an deem Buch eng ganz Rei flott Texter, Dialoger mat och Audiosdateien. An Dir kënnt mer jo soen, wat Der vun deem Exercice haalt, wéi ech den Exercice soll hei presentéieren. De Liam schreift, de 7 oder 8 August Manchester City géint Real Madrid. Firwat? Champions League oder Fussball? Wat, ëm wat geet et do? Alexandre schreift, Madrid huet een Nodeel an zwar kee Mier. Dofir Barcelona rules. Huet Corona nach eng Verspéidung gemaach? Wat heescht dat? Sarah, zum Beispill Boulevard Haussmann, Lafayette Buttek, Galerie Lafayette, jo. Champions League. Hoffe mer, mol kucken. Jo, also deen Audiosexercice an ech hu mer iwwerluet, ech weisen Iech den Exercice, den Text an dann lauschtert Dir an Dir schreift an de Videochat wat feelt. Ok? Also ech weisen Iech den Exercice, je vous montre l'exercice, I show you the exercise, Dir lauschtert an Dir schreift an de Videochat wat feelt, you write in the video chat what is missing, so you write, vous écrivez ce qui manque. Dat geet warscheinlech ze séier, ça va probablement trop vite, it will be too fast, mee dat ass net schlëmm. Schreift wat Der héiert a vergiesst d'Nummer vum Saz net, please don't forget the number of the sentence, n'oubliez pas le numéro de la phrase, vergiesst den Nummer vum Saz net. Bon, kucke mer eis dat mol un. Ech hoffen et klappt. Ech hunn dat scho laang net méi gemaach. Also, hei ass dann den Text an da maan ech den Audio un. Vergiesst d'Ziffer net, he? Dir héiert an Dir schreift, ah dat geet ze séier, dat ass net schlëmm, ech kann d'Audio och nach eng Kéier widderhuelen, I can repeat it if you want, je peux le répéter, le fichier audio. An da maan ech den Toun aus. Warte mol, wéi geet dat scho mol? Also ech gi lo mol hei an den Exercice, sou. Jo, do ass den Exercice. Bon, ech stéieren, he. Ciao. An dann maan ech den Audiosfichier un, mäi Mikro aus. Ah, sou eng Vakanz an de Bierger ass genial! D'Kanner an ech si moies fréi opgestaang a sinn de ganzen Dag dobausse bliwwen. E ganzen Dag an der Natur, wat hunn ech dat genoss! Owes si mer midd an hongereg heem komm. Um 10 Auer si s'an d'Bett gefall, si wollte mol keng Televisioun méi kucken. Ech hu mech gutt erholl. Voilà. Dat war fir de Papp. An d'Fro ass, Wat hu si gemaach? Da sinn ech emol gespaant. Wow. D'Katja ass super. Hey, dir hutt verstan. Alexandre schreift, Michèle schreift, Et ass net schlëmm, wann der net alles wësst, he? Schreift, wat der héieren hutt. An 6 all. Maja, da kucke mer. Ah, esou eng Vakanz an de Bierger ass genial. Jo, dat geet net anescht. Ah, schreift roueg, schreift, schreift. D'Kanner an ech si moies fréi opgestan a sinn de ganzen Dag dobausse bliwwen. Hä? Dat ass de Passé composé. Si si bliwwen, sont restés. Ganzen Dag an der Natur, wat hunn ech dat genoss, huet d'Katia geschriwwen. Alexandre och. Ja, genoss. Genéissen ass den Infinitiv. Savourer, enjoy. An dann owes, oppassen hei op d'Inversioun, si mir midd an hongereg heem komm. Ja, dat ass Beweegung. Um 10 Auer si se, sinn si oder si se, les enfants, an d'Bett gefall. Si wollten, dat ass den Imparfait, emol keng Televisioun méi kucken. Vum Verb wëllen. Ech hu mech gutt, wat huet der geschriwwen, erholl, erholl, jo, jiddwereen, jiddwereen dee bis bei 6 komm ass, huet erholl geschriwwen. Funktionéiert, dat freet mech. Maja, erholl, da kucke mer, mer kucken herno alles zesummen, wa mer Verbesserung maachen. Da kënnt elo den zweeten Deel an dat ass dann d'Meedchen. Ee Momentchen, ech maachen et schéin héich, dass der vläicht e bësse méi grouss, dass der och gutt gesitt. Voilà. Meedchen an dann lauschtere mer d'Suite. Mäi Papp ass mat mir op e Bierg geklomm. Dat wor flott! Mir hunn e Steebock gesinn. Natierlech kee richtegen. Ech hu Fotoe vu mengem Brudder gemaach. Hien huet geléiert Monoschi fueren an hien ass an engem Stéck gefall. Dofir wor hien déi ganz Vakanz granzeg. Ja. Hutt der héieren? Ass et ze séier gaang? De Liam freet, Ass erhuelen separabel? Nee, ech hu mech erholl. Erhuel dech gutt. D'Gisèle, 7, 2, 3. Jo Katja, du muss scho bei den Nummere bleiwen, he? 7, 8, 9, 10, 11. Mee et ass net schlëmm. Ech gesinn, du hues dat eriwwer richteg ausgefëllt. Also, mäi Papp ass mat mir op e Bierg geklomm. Dat ass d'Beweegung, also Hëllefsverb sinn. Dat war flott. Mir hunn e Steebock gesinn, jo, Vergaangenheet. Steebock, dat ass en Déier, c'est un animal. Haha, natierlech kee richtegen, pas un vrai, not a real one. Ech hu Fotoe vu mengem Brudder. Wat hutt der gemaach beim 9? D'Sarah schreift gemaacht, dat ass net falsch, dat ass ok. D'Katja an Alexandre si schreiwe gemaach. Gemaach ouni t geet och, déi zwee ginn, he, ass kee Problem. An dann den 10, nee, fueren, Alexandre ass schonn do. Ween huet dann den 10? Ah. Keen den 10. Hien huet geléiert Monoschi fueren oder hien huet geléiert Monoschi ze fueren an hien ass an engem Stéck gefall. Donc il est an engem Stéck, c'est dans un morceau, c'est-à-dire tout le temps, sans cesse. He fell all the time, hien ass gefall. An dee leschten, dat war Alexandre huet geschriwwen, ier Sarah och, jo. Dofir war hien déi ganz Vakanz granzeg, grincheux, do you say grumpy in English? Maja, also mir hunn de Papp gesinn, mir hunn d'Meedchen elo net gesinn, mee gelauschtert. Da lauschtere mer elo nach dee leschten, dat ass de Jong. Wow. Ass e bësse méi laang. Dat ass also dann vun 12 bis 17. Vergiesst net d'Ziffere richteg dobäi ze schreiwen. Grumpy, yes, merci. Dann lauschtere mer. Wéi geet dat scho méi? Jo, da muss ech hei ausschalten. Wat war dat eppes an där Vakanz! Mir sinn all Dag um 7 Auer opgestan. Mäi Papp wollt ëmmer deen éischten op der Skipist sinn. Mir stunge stonnelaang an der Schlaang an hunn op de Skilift gewaart oder op meng Schwëster, well hatt ëmmer gefall ass. Hatt wollt jo och net an eng Skischoul goen. Ech hunn zwar e Meedche kennegeléiert, mee am Duerf war näischt lass. Et war mol keng richteg Disco am Hotel. D'nächst Joer fueren ech mat menge Kolleege fort. Ja. Oder alles verstan oder alles héieren. Da schreift mer mol. Eppes Schéines an de Videochat, da kann ech direkt verbesseren. Also d'Katja schreift war. Wat war dat eppes an der Vakanz? Den Alexandre och. Mir sinn all Dag um 7 Auer opgestan. Ass d'Verb pardon stoen. Mir sinn opgestan. Opstoen, jo. Mir sinn opgestan. Dann do kann een, jo d'Katja schreift stoungen, Alexandre schreift stungen. Liane huet opgestan, dat kritt just een N. Mir stounge. Du kanns awer och soen, mir stunge. Dat ass déi zwee, he Alexandre, dat ass kee Problem. Awer pass op den N op, den N fält ewech. An der Schlaang an hunn op de Skilift. Ah, deen huet d'Katja falsch. Alexandre huet richteg. Gewaart. Mir hu gewaart op de Skilift. Oder op meng Schwëster, well hatt ëmmer gefall ass. Also hee seet seng Schwëster ass ëmmer gefall a seng Schwëster seet hien ass ëmmer gefall. Nice if you if you have friends like this. Dann Nummer 15, Hatt, dat ass d'Verb wëllen an der Vergaangenheet, deen huet den Alexandre falsch, hatt wollt jo och net an eng Skischoul goen. Michèle schreift hatt wëllt, jo dat wier de Présent, mee hie schwätzt hei vun der Vergaangenheet. Opgestanen, mir sinn all um 7 Auer opgestanen, geet och, selbstverständlech Léa. Wat huet do de Liam geschriwwen? 14, Mir si gesat, nee, an hunn op de Skilift gesat, nee, dat ass, nee. Michèle, opgestan, kritt, kritt och just een N, jo. A Sarah, mir stounge, vergiess den N net. Hatt wollt jo och net an eng Skischoul goen. Ech hunn zwar e Meedche kennegeléiert, Komma, mee am Duerf, et ass d'Vergaangenheet, war näischt lass. Deen huet just d'Katja richteg. Et war emol keng richteg Disco am Hotel. D'nächst Joer fueren ech mat menge Kolleege heem oder fort. Et muss sinn fort, well heem, da wier et mat engem n. Voilà. Dat war eisen Audio-Exercice an wéi gesot, dat ass en Extrait aus dem Buch Lëtzebuergesch fir all Dag, Lektiounen 9 bis 16, Säite 6. Dann maan ech den Exercice ganz kleng, fir dass mer vläicht alles gesinn. Gesi mer nach net alles, wann ech elo verbesseren. So, elo gesi mer se alleguer. Eent, zwee, dräi. Tada! Fantastesch! Alles richteg! Ween ass frou? Jo, déi ganz Banannefamill! Mir maan all Party. Bon, huet een eng Fro? Nee, keng Fro. Ech maan erëm méi grouss. D'Sarah schreift super Jérôme, ma jo ech hat jo awer och e Virdeel, ech hat den Exercice schonn doheem eng Kéier preparéiert gell, an ech hunn deen Exercice ongeféier eng 15 Joer laang gemaach, jo vun vun 2000, 2001 bis bis 2015, 16, eigentlech ëmmer nach, well et gëtt jo nach keen anert Buch. La Sol schreift Tiptop. Alexandre schreift e super Exercice. Sarah schreift dat ass e flotten Exercice. Merci. Wann der wëllt, dann lauschtere mer nach eng Kéier. Da kënnt der eng Kéier genee nokucken an och op Betounung oppassen. Der kënnt vläicht noschwätzen. You can repeat what you are hearing. Vous pouvez répéter ce que vous entendez. Wa mer schonn déi vill Stëmmen hunn. Mäi Gehuer fass ze lues. Mäi Gehéier, ech weess net, wat s de wëlls soen. Du héiers net gutt. Ass e Problem mam Toun. Mäi Gehier ass ze lues. Ah, ok, your brain is too slow. Ok. Vläicht zweemol lauschteren. Sot mer Bescheed, hein, da maan ech dat nächst Kéier anescht. Tell me and then I, I do it differently next time. Also lauschtere mer elo un Exercice nach eng Kéier. Ah, sou eng Vakanz an de Bierger ass genial! D'Kanner an ech si moies fréi opgestaang a sinn de ganzen Dag dobausse bliwwen. E ganzen Dag an der Natur, wat hunn ech dat genoss! Owes si mer midd an hongereg heem komm. Um 10 Auer si s'an d'Bett gefall, si wollte mol keng Televisioun méi kucken. Ech hu mech gutt erholl. Mäi Papp ass mat mir op e Bierg geklomm. Dat wor flott. Mir hunn e Steebock gesinn. Natierlech kee richtegen. Ech hu Fotoe vu mengem Brudder gemaach. Hien huet geléiert Monoschi fueren an hien ass an engem Stéck gefall. Dofir wor hien déi ganz Vakanz granzeg. Wat war dat eppes an där Vakanz! Mir sinn all Dag um 7 Auer opgestan. Mäi Papp wollt ëmmer deen éischten op der Schipist sinn. Mir stunge stonnelaang an der Schlaang an hunn op de Schilift gewaart oder op meng Schwëster, well hatt ëmmer gefall ass. Hatt wollt jo och net an eng Schischoul goen. Ech hunn zwar e Meedche kennegeléiert, mee am Duerf war näischt lass. Et war mol keng richteg Disco am Hotel. D'nächst Joer fueren ech mat menge Kolleege fort. Voilà. Dat war den Exercice aus dem Buch, Audiosexercice. Bon, ech hoffen, dass ech elo kee Copyright-Problem kréien, he? Mee dat Buch gëtt jo elo souwisou ersat, souwäit ech dat verstanen hunn. An firwat kommt ech do elo hei net eraus? Hallo, ech wëll aus dem Exercice eraus. Ah, do ass en, jo. Da ginn ech heihinner. Hei ass de Link. Ech pasten deen dann hei an den Chat. Da kënnt der Iech dat dann nach eng Kéier ukucken. Da fannt der et och op exercice.lu. Ech weess nach net, ob ech eng Serie soll maachen. An ech soen och hei dem Gisèle villmools Merci, well d'Gisèle, hatt huet den Text ofgetippt. Gisèle, elle a tapé le texte. Villmools Merci, thank you very much. C'est pas l'auteur, Gisèle, c'est pas l'auteur, mais elle a pris le livre et elle a tapé. An doduercher ass dat natierlech méi séier gaangen, ça facilite les choses. Wann Dir och eng Kéier e flotten Text sou fannt mat Audiodateien, kënnt mech gären drop opmierksam maachen. D'Gisèle schreift, Gär geschitt. Maja, et sinn nach 100 Säiten am Buch. Il y a encore environ 100 pages, there are about 100 pages. Ja, oder de PDF. Et kéint ee vläicht beim INL nofroe fir de PDF ze kréien, da brauch een net alles ofzetippen. Jo, d'Sarah schreift och, Merci Gisèle. Wéi gesot, dass dat gréngt oder de Liam freet elo, kann een och soe gréngt Buch, jo, déi zwee déi ginn. Maja, wéi vill Auer hu mer? 21.35, da ginn ech erëm zeréck op Madrid. Also Dir hutt deen Exercice gutt fonnt. Wat soll ech anescht maachen? Maybe I should do something differently. Vläicht zweemol virspillen, maybe listen to it twice, écouter deux fois. Et ass wouer, si schwätze séier, ils parlent vite. Oder eng aner Méiglechkeet, Dir lauschtert, awer Dir gesitt den Text net, so you listen but you don't see the text and then I show the text. Ech weess net, wat ass fir Iech am beschten? Liam, méchs du dat selwecht mam neie Buch vum INL? Ech weess et net. Copyright, ha, pass op. Gëtt et e B1-Buch? Jo, dat soll elo am September kommen, in September. Katja schreift, Gutt, merci. Jo, mee Katja, du waars direkt zack fäerdeg. Respekt. Mee du bass jo och Lëtzebuergerin, hä Katja? Ech war iwwregens och haut am INL an ech hunn Sproochen, nee net Test, dat ass eppes aneschters, den LAF gemaach, Lëtzebuergesch als Friemsprooch. Ganz interessant, Niveau B1, jo. Jo, super, also d'Leit hu sech gutt preparéiert, déi meescht. Mä et ass scho komesch, ech souz do mat der Mask an an si haten eng Mask un an ech hat och nach d'Visière un. Mir hunn all e bëssen Angscht, he, we are all a bit scared. Hues du gepackt? Nee, ech ech war am Jury. Ech hu kontrolléiert. I was on the other side, j'étais de l'autre côté. Jo, ech mengen och zweemol. Zweemol ass besser, Larsol. Ok. Jo. Also ech hu kee Problem domat. An dann, wat wollt ech iech nach weisen? Dat do hu mer gemaach. Rtl.lu. Kucke mer e bëssen Aktualitéit, e bësse Schnësse. Jo, aktuell Situatioun vun der Pandemie, si sinn ëmmer nach am Cercle, also op der Plëss, si sinn net an der Chamber. Vun 9.100 Tester waren der 47 positiv. De Premierminister schreift, Kollektiven Effort a Solidaritéit si weider gefrot. Donc mir mussen Efforte maachen. Wat hu mer hei? Siwe Blesséierter, jo. FLF huet de Programm vum Futtballchampionnat bekannt ginn. Dat ass interessant. De Lëtzebuerger Pass. An de Monsieur hei, dee mengt bei enkem Kontakt eng Mask undoen, och dobaussen. Deen ass mengen ech vun der Covid Task Force. Hëllefe kënnen nach bis de 15 Juli ugefrot ginn, fir déi kleng Betriber. Ah, hei so, do, so sëtzen si elo an der, wéi heescht dat do, am Cercle. Ass schéin. Debatten iwwer d'Covid-Rieden, D'Parteie kréien elo schonn d'Wuert. Ass näischt Interessantes dobäi fir Iech? Neie Premier wëll keen zweete Lockdown a verdeedegt säi Cabinet. Verdeedegt, ok. E Quiz ronderëm d'Welt, Sidd Dir ee Geogenie? Maja, dat maache mer moar. An dann och hei, dat muss ech Iech onbedéngt weisen, d'Highlights. Wéi, d'Sproochespill Nummer 78 ass do. Ass dat net fantastesch? Michèle schreift, Den Här Bëttel schwätzt ganz schéin. Jo, hien huet Talent. Da kucke mer eis nach bei Eldoradio un, wat se do soen. Är Reaktiounen zu der alternativer Fouer? De Premier zweiwelt weider un enger Tracing-App an d'Situatioun zu Lëtzebuerg an am Ausland. An ech mengen, ech hat awer och schonn eng Foto gesi vun deem neie Riserad, mee dat war awer dann enzwousch anescht. Jo, hei ass en, op Wort.lu. D'Stad lieft, das Riesenrad steht, dat ass op Däitsch. Et ass schonn alles do. Voilà. Dat do, ass dat do elo dat richtegt Riserad oder ass dat do en anert, méi e klengt Riserad? Ech weess et net. Ech gi geckeg. D'Riserad steet schonn. Social Distancing, Mask undoen! Majo, dat ass d'Foto vum Guy Jallet. Merci. Huet een eng Fro? Ech gi se erëm eraus, net datt ech gesot kréien, nee du däerfs dat net, Copyright. D'Sarah schreift, d'Gesondheetsministesch, si schwätzt wéi e Proff. Net hatt schwätzt, si. Si schwätzt lues. Si ass ganz pedagogesch. Majo. Liam schreift, D'Stad Lëtzebuerg iwwersot als ma ville vite. Ech verstinn dat net. Sarah, Mir sinn all geckeg oder glécklech? Allez, mir hunn nach e bëssen Zäit, da kucke mer eis awer op d'mannst een Artikel un. Wat huet dann de Premierminister gesot? Ass dat e laangen Text? Jo, ass e laangen Text, mä bon, jo, Zäit. Also kucke mer eis dat nach e bëssen un. Um Mëttwoch de Mëtteg huet de Premier an der Chamber eng Deklaratioun gemaach iwwert déi aktuell Situatioun vun der Pandemie. Michel, Jo, ee vu senge berüümteste Sätz ass, D'Gesondheet kënnt virun der Ekonomie. Dat ass ëmgedréint oder de Géigendeel wat däi Boss seet. Jo, d'Stad lieft, mee d'Stad kritt just en D. Da kënnt Der se och hei lauschtere mat engem Reportage an esou weider. Den Här Bettel huet virun den Deputéiert eng Deklaratioun gemaach iwwer déi aktuell Coronavirus-Situatioun. Stéchwierder, dat ass les mots clés, keywords. Ah jo, ech mengen ech stéieren e bëssen, ech maache mech mol ewech. Sou. Stéchwierder ware Verantwortung vun der Regierung vis-à-vis vun de Bierger a parallel Eegeverantwortung vu jiddwer Eenzelnem. Jo, dat ass jo schéin formuléiert. Ech kucke mol, wann ech mech hei an den Eck setze wat da geschitt. Gesitt Der mech elo? Sinn ech hei? Uhu. Jo. Wat soll ech do vill soen, hä? Verantwortung vun der Regierung an Eegeverantwortung. Dir selwer musst also och Verantwortung iwwerhuelen. Et géif wuel villes fir eng Suite vun engem strikte Confinement, Confinement warscheinlech, schwätzen. Esou ee Lockdown hätt awer vun de Leit villes ofverlaangt an hätt op d'Gemidder gedréckt. Ofverlaangen, c'est Ah. Ofverlaangen. Exiger oder wéi se ofverlaangen. Please stéi dran, ofverlaangen. Ah. Ah, Jonge, wann ech gelift. Am Däitschen ass et abverlangen. Uh, to, ex to, to exact, to demand something from some, to require, to demand a great deal of some, someone, ja. An am Franséische wier et dann äh, exiger, ja, demander quelque chose à quelqu'un, demander des efforts. Also, les gens ont souffert, d'Leit hu gelidden. An hätt op d'Gemidder gedréckt, ça nous a rendu dépressifs, oder huet eis vill Energie kascht, jo. D'Gemeng Lëtzebuerg huet net 100 Prozent richteg iwwersat. Ja, meng Stad lieft, jo. Jo, Alexandre, geschwë si mir all dout hei an Amerika. Ech si kee Fan vum Donald Trump. Michèle, du kanns jo lo de Kanye, Kanye West wielen mat senger Birthday Partei. Jo! Amerika ass wierklech super. An dann, d'Gestioun vun der Kris wier op alle Fall nach laang net eriwwer. Et wär scho villes ënnerholl ginn, mat deels déifgräifende Konsequenze fir d'Leit. Des conséquences déifgräifend, des conséquences essentielles, déifgräifend. Oh please, muss ech do nach elo ganz schreiwen? Ah. Ah. Tiefgreifend. Tiefgründig? Nee, tiefgreifend, fënnt ech gelift. Tiefgreifend. Jo, en profondeur oder am Engleschen far-reaching, dramatic, drastic, jo, dat ass besser. Déifgräifend Konsequenz fir d'Leit. Et ware schwiereg Decisiounen, déi hunn awer misse geholl ginn, esou de Staatsminister. So they had to be taken, ils ont dû les prendre. Ok Liam, weis mir dat nom Chat. D'Leit spueren ze vill, dat ass geféierlech fir d'Ekonomie. Ja. Ja, d'Banken déi sammelen. All d'Sue sinn op de Konten. Michèle schreift, Ech sinn och kee Fan vum Kanye. De Kanye ass de Papp vum Kim Kardashian senge Kanner. Respekt. Sa. Stronger. Faster. A Kim Kardashian, also als First Lady vun Amerika. Fantastesch. I like, I like, I like the idea of it. Jo, an dann, d'Decisioun fir d'Enn vum Lockdown wier grad esou schwéier gefall wéi déi vum Confinement. Ah sou. Also war keng einfach Decisioun. Da kënnt den Här Bëttel och hei lauschteren. Play. Et hätt sécher och inkonsequent Entscheedunge ginn. Ah, il avoue qu'il y a eu des décisions qui étaient un peu euh, inkonsequent, wéi nennt een dat? Illogiques peut-être. Et hätt een am Ufank vun der Pandemie nu mol villes net gewosst. Oui, au début on savait pas, on savait pas par exemple que les masques Enfin, Jérôme, näischt soen, ne dis rien. Et huet missen ugepasst ginn, ils ont dû adapter. De Premier Minister huet och ënnerstrach, il a souligné, datt hie virun deem Hannergrond zu deene Schrëtt steet, déi gemaach goufen. Donc, il assume ce qui a été fait, il ne regrette pas dans ce sens, parce que il il a pris ses décisions en fonction de ce qu'il savait à l'époque ou de ce qu'on savait à l'époque. So he took the decisions uh, uh, with the knowledge they had at that time about the virus. Et hätt een déi néideg Léiere gezunn, Léieren zéien, tirer des conséquences, tirer des leçons, jo. Um Material bei der Lutte géint d'Pandemie feelt et dem Land net, mee et gëtt enk beim zoustännege Personal. Il y a des passages étroits avec le personnel. Et gëtt, mir hunn net genuch Leit an de Spideeler, Krankeschwësteren, Dokteren. Déi Leit, déi do am Asaz waren a sinn, krute speziell vum Premier Merci gesot fir déi Leeschtung, déi si bruecht hunn a bréngen. Leeschtung pour les efforts qu'ils font, qu'ils ont fait et qu'ils sont encore en train de faire. They did and they are still doing. Och d'Leit an anere Beruffer krute Merci gesot. So I say thank you for the music. D'Solidaritéit wier och haut nach enorm wichteg. Et happert den Ament op deem Plang. Wou, wou happert et? Et happert, ça c'est un problème, happeren, dat misst awer am LOD dra stoen, happeren, to be lacking, il manque, il fait défaut. Um Plang vun der Solidaritéit happert et do. D'Reouverture vu ville Secteuren hätt net zu vill méi Covid 19 Fäll gefouert. Bei privaten Evenementer gesäit et do awer anescht aus, esou de Staatsminister. Jo, privat Evenementer, dat ass am Moment de Problem. Les événements privés, les fêtes privées, tout ça, ça pose problème. Liam freet, Wéi kënne mer den LOD besser maachen? Ma andeems de hinne Propositioune schécks. Du schreifs, hei, ech verstinn hei a ech verstinn dat net, dëst Wuert feelt, hei feelt. Mee dat ass en e laange Prozess, he? Dat hëlt Zäit, kascht Zäit, it takes time. Jo. Alexandre, Ass hien net méi dem Kardashian hire Mann? Ah, si si bestuet. Ech weess net, ob e lo just Partner ass oder gepacst oder bestuet. Are they, are they married in, in church or, or, I don't, I don't know. I think they are still together. Ech menge si sinn nach zesummen. Kim Kardashian, Kanye West, President and First Lady of the United States. Why not? Firwat net? Keng Consommatioun, kee Wuesstum. Ah, Sarah, Ekonomistin, jo. Jo, si sinn nach bestuet. Ah, okay. Jo, merci Liam fir d'Äntwert vun der Syntax. Dat ass jo och wat, dat ass jo wat ech och gesot hunn, he? That's what I basically said. Illegal Partyen, ah sou. D'Michèle schreift, Ech mengen ech hu ganz staark Meenungen iwwer bestëmmte Leit. Michèle, eng Fro, Wat häls de dann dovunner, Wann de Banannejupp Kandidat gëtt. What do you think about the Banannejupp getting a candidate? Nee, ass ass keng gutt Iddi. It's not a good idea. Sorry, ech dat ewech. An dann mat hirem groussen Derrière Luer. Wat schreift en dann hei nach? En anere Volet vun der Deklaratioun huet sech mat de Konsequenze vun der Pandemie fir d'Wirtschaft an d'Staatsfinanze befaasst, also l'Economie, d'Suen. Et ass eng Situatioun, déi ugespaant ass a bleift ugespaant, il y a des tensions, tensions. Idem, même same thing, même chose, d'Situatioun um Aarbechtsmaart. Do ass de Chômage bannent engem Joer ëm iwwer een Drëttel geklommen. Bei de Jonken ass et ee Plus vun 59 Prozent. Wow! Déi Jonk um Aarbechtsmaart gehéiere leider zu de Verléierer vun der vun dëser Kris. Pardon, les jeunes, ils sont les grands perdants de cette crise, ou parmi les grands perdants. Et wëll een deem zesumme mat de Sozialpartner entgéintwierken. Donc entgéintwierken, trouver des mesures à l'encontre, so they try to find solutions to reverse this dangerous evolution. Ähm, äh, Michèle schreift, De Banannejupp ass besser wéi den Trump. E flotte Kandidat. Alexandre, AI, Kënschtlech Intelligenz, wier souwisou besser wéi den Donald Trump. Wéi d'Intelligenz vum Trump, ok. Liam, Hahaha, en ass besser wéi en Trump. Wann et fäerdeg ass, kréien ech hei vu Youtube mäi Videochat blockéiert. Donald Trump ass super. An dann, et gi vill onbekannt Donnéeën, dowéinst ass et extrem schwéier haut ze soen, wat muer ass. So there's still lots we have to find out about the virus. Il reste encore beaucoup de choses à trouver sur le virus. Donc voilà. On sait pas ce que ça va donner demain. We don't know what will be tomorrow. Et muss een op alle Fall mat weideren Infektioune rechnen. There will be more. Ech hoffen, ech gehéieren net dozou. De Coiffer war haut bei mer. De Coiffer sot mer, hie misst ëmmer seng Instrumenter desinfizéieren no all Client. Mä net einfach. An deem Kontext war et nach eemol den Appell, sech un d'Reegelen ze halen a sech testen ze loossen. Precautioun wier méi wichteg wéi jee a sécher méi ubruecht wéi Party ze maachen. Sou, Precautioun is more important than Partying, night clubbing, well night clubbing. Den Effort op deem Plang wier net riseg, donc là les gens ils doivent faire plus d'efforts. Bleift doheem, kuckt de Videochat mam Jérôme a mam Banannejupp a léiert Lëtzebuergesch. Ass dat net besser wéi Party? D'Konsequenz vum Net-Respekt vun de Reegelen dogéint enorm. Ah, si on respecte pas les règles, les conséquences sont énormes. If we don't respect the rules, the, yeah, then we have to face gigantic consequences. De kollektiven Effort an d'Solidaritéit si weider gefrot, esou de Premierminister. Jo, an do kann, dono koum dann d'Gesondheetsministesch an dat maache mer awer elo haut net méi. Vläicht moar, mol kucken. Kuckt Iech den Artikel un, ass ëmmer erëm interessant, wat do alles esou un Informatiounen verëffentlecht gëtt. Sarah schreift, Gees du bei de Coiffer? Keng Kap haut, ech de Coiffer ass bei mech komm. Ja. Mierkt een net vill? Do you see it a lot? Do you notice it a lot? Méi ubruecht, méi angemessen, am Däitschen angemessen, jo. Mir maachen hei eng Party. Richteg, Lea. Voilà, dir léif Leit, wéi vill Auer hu mer? Tü-tü-tü-tü-tü, wou ass dat? Do. Do am un. An dann. Du, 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 du. Äh, äh, wou ass da lo? Wou sinn ech dann lo? Hëllef, ech hu mech verluer. Wou sinn ech? Do sinn ech. Ginn ech erëm op meng Plaz. I go back. Back to my place. Back where we belong. Sou, wat geschitt wann ech elo umaachen? Als klengen Test. Ech sinn ëmmer nach am gaangen ze experimentéieren. Tata! Hei sinn ech nees. Maja, léif Leit, dat war de Videochat Nummer 115. Huet nach een eng Fro? Do you have a question? Den Audio-Exercice huet iech jo gefall. Maache mer dat nach eng Kéier, wann d'Gisèle eis erëm en Text schéckt, hä? Sarah, dat ass e private Coiffeur, jo. Elo wou ech en Weltstar si mam Videochat, hunn ech mäin eegene Coiffer. Jo, world famous. Vläicht mellen ech mech fir President vun Amerika ze ginn. Ah, dat geet net, ech hunn net déi amerikanesch Nationalitéit. Mee de Banannejupp, jo, dat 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 wier interessant, dat wier nach eng eng flott Alternativ, de Banannejupp als President vun Amerika. Musse mer him nach eng First Lady sichen, eng First Banann. Ah, sorry. Bon, äh, ja, et ass 10 Auer, et ass Zäit, Jérôme. Äh, jo, gär geschitt. Schéinen Owend, Sarah, Jérôme, Superstar. Merci. Äh, ech soen Äech villmools Merci an dann moar um 21 Auer. Ok, a lo kënnt nach mäin klengen Outro. An normalerweis misst dann och d'Lidd vum Tigran senge Kanner ze héiere sinn. Staying home while staying home. Voilà. Villmools Merci op alle Fall. A moar mat Kap oder ouni Kap? Jo, soll ech erëm d'Kap undoen? Mat Kap? Mat Kap oder ouni Kap? Wat ass besser? What is better? Mee de Coiffer kënnt net all Dag, he? Ok, also schreift nach e bësselchen am Videochat. Gär geschitt Katja, Äddi Sarah, Au revoir Gisèle, Au revoir Alexandre, merci dass der mech net vergiess hutt. Also, wéi ginn ech da lo hei eraus? Wéi geet dat scho méi? Ah jo, da ginn ech, da brauch ech just hei ze klicken. Do.